Munasqa hermanoy, watijmanta sapa paqarin nirisanchis primero Dios familiaypi, primero Dios trabajoypi, primero Dios kawsayniypi. Chay walej pacha. Kunan ririsun maypichus parlarisun nispa esperanza segura, suyakuyniy seguro kachun ajinata nispa. Ririsun kunanqa Job hatun t'aqaynin 19, huch'uy t'aqaynin 25 y 26 ajinata niriwanchis. Yo sé que mi Redentor vive, sé que triunfará sobre la muerte. Cuando mi cuerpo haya sido destruido, veré a Dios con mis propios ojos. Job, uj hatun runa, maypichus hatun creeynin karqa, pero uj día uj pruebaman urman. Y paytaq chay prueba chawpipi, chay nanay chawpipi nin, Redentorniy nuqaqta kawsan. Diosniy nuqaqta kawsan. Diosniy nuqaqtaqa qhawarimusawan. Llakikuyta rikuwan, pero payqa munakuwan. Payqa hatarichiwanqa maypichus kasqaymanta, ajinata nin. Yanallatataq nin, chanta ñawisniywan rikusqa. Chayrayku Job nillarqataq, Señor, uyarispalla nuqaqa creerqani. Kunanta rikuykima, Señor, porque payqa nanay chawpipi, llakiy chawpipi, unquy chawpipi, abandono chawpipi, payqa sentikurqa sapallan. Pero payqa watijmanta iskay kutitawan bendicionesta hap'isqa, chayrayku pay nin, uyarispalla creerayki, kunanqa Señor, kay qan saniyachiwanki, qan kay llakikuyniyta qichuwanki, qan astawan creeyta yanapawanki, entonces, Señor, nuqaqa kunanqa ñawisniywan rikuyma bendiciones niykita. Aynallatataq kunan ñawirisun kay Hechos de los Apóstoles hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin 11, aynata niwanchis. Varones galileos, ¿por qué estáis mirando al cielo? Este mismo Jesús que ha sido tomado de vosotros al cielo, así vendrá como le han visto subir al cielo. Munasqa hermanos, kaypi discípulos manchay llakiwan qhawarisaranku patata. Jesús crucificasqa karqa, 15 diamanta resucitamusqa, ashkha diastawanraq kay hallp'api kawsasqa, chanta pay nisqa kunan tatay waqyasawan cieloman risan. Paytaq pataman uqharikusqa. Y runastaq patata qhawasarqanku llakikuywan, wakinqa waqaspa, porque wakinkunaqa ciegos karanku nacimientomanta pacha Jesús saniyachisqa. Wakinkunaqa karanku cojos nacimientomanta pacha, pero Jesús saniyachisqa. Wakinkunata karqanku leprosos, pero Jesús saniyachisqa. Manchay creeywan Diospi karqanku, y kunanta Jesús cieloman lluqsisaqtin paykunata waqasarqanku. Kunanqa Diospa perdonninta sientinkiñachu. Diospa perdonnin, Diospa saniyachiynin kawsayniykiman hamunñachu. Hamunña chayqa nuqa creeni manchay agradecesqa kanki. Y siempre Diosta qhawanki. Siempre oranki. Siempre iglesiaman rinki. Y kay galileosta pataman qhawarisarqanku nispa waqaspa llakikuywan y chaypi hamun apóstoles ninku imaraykutaq llakikuywan qhawasankichis. Pichus chay cieloman risan uj día manchay poderniyuq chamunqa. Predican evangeliota. Ajinata nispa runasta animarisanku haqay día. Kunan munasqa amigo imata ruwasun. Kay phishqa amigosta visitamusun. Paykunaman risun tal vez t'anta uqhariykuspa o frutata uqhariykuspa, pero visitamusun kunan día. Haku rina. Ama wanqarpaychu. Ama wanqarpaychu porque paykunapis Diospaq wawan kanku. Paykunapis necesitanku bendicionesta. Chayrayku ñawpaqman ririsun kunan ajinata nispa. Iskay claseslla runaslla kay hallp'api tiyan. Wakinkuna kanku prudentes, wakinkuna kanku insensatos. Wakinkuna la verdad parlanku, wakinkuna pantayta parlanku. Wakinkuna anchuyanta purinku, wakinkuna huch'uyanta purinku. Wakinkuna Diosta kasunku, wakinkuna diablota kasunku. Kaypi Biblia parlariwanchis kay iskay clases runamanta. Vírgenes karqanku. Paykunataq suyakamusqanku khuskan tutata chamunan karqa novio. Paykunataq risqanku, suyasqanku. 10, 11 de la noche, mana novio chamusqachu. Chantataq wakinkunaqa puñurapusanku. Kay prudentes nisqataq paykunataq sumaq rich'arispa kasqanku. Entonces, kay insensatastaq puñurpasqanku. Munasqa hermanoy, trompeta tocariqtinpacha nisqanku, novio hamusan, novio hamusan, uyariwaychis, novio hamusan. Y paykunataq puñurisarqanku, prudentestaq listo suyarisqanku, insensatastaq puñusqanku, lamparanku tukurpakupusqa, mecheronku tukurpakupusqa. Entonces nisqanku, quriwayku chiquitata, por favor, kay lamparayku tukurpakun. Y kay prudentestaq ninku, qankunapis imaraykutaq mana reservakurankichikchu. Imaraykutaq kunanqa mañakuwayku, mana noqayku quyta atisaykuchu porque noqaykumanpis faltabasqayku. Munasqa hermanoy, qan kanki insensato, prudente, ima kanki. Sumaq rich'arispa kunanqa noqanchis suyananchis tiyan Tata Diosta. Mana puñusunmanchu. Kay nanay, kay sufrimiento, kay terremotos, kay guerras, kay unquykunas hamusan. Mana noqanchis ñawinninchikta wisq'asunmanchu. Mana noqanchis brazos cruzados kasunmanchu, rinanchis día predicaj. Chayrayku nin ahinata kay mundupiqa nin ashka runas mana predicayta munankuchu. Mana evangeliota aceptayta munankuchu. Porque creen tukuy ima walejlla kasqanta. Imaynata walej kanqa si kay sufrimientopi kawsasanchis. Imaynata walej kanqa achka runas mana Jesusta riqsispa wañusan. Imaynataq walej kanqa munasqa wawqiy, qan alcoholllata tomaspa chay sunquykita kusichiyta munanki. Tal vez qan solamente mask'ayta munanki kay riquezas terrenales nisqa chayllawan qan sunquykita hunt'achiyta munanki. Pero manchay importante munasqa hermano kawsayniykita sapichanayki Tata Diospa palabranwan. Uj llaki historia tiyan. Uj día uj joven kasqa maypichus cuartelman risqa. Cuartelman riqtintaq wata hunt'akusqaña. Chantataq chay paispi guerra declarasqanku. Y kay joventa wasinkupi suyasarqanku sumaq cuetilloswan, petardoswan, fiestawan, sumaq mikhunawan. Entonces kay jovenqa mana chamusqachu. Chantataq tatan maman yachanku guerra kasqanta. Entonces chaypi wawanqa nin mamay, tatay mana chayamuy atisachu porque guerrapi kasayku. Y chay guerrataq kasqa iskay watata. Iskay wata tukukuqtintaq watimanta wawan waqyarimullantaq nin tatay mamay hampusani kunanqa. Guerra tukukapun, ganayku guerrata. Tata mamaqa watimanta wakichakullantaq rantin tukuy imata sumaqta wawanta diyachananpaq, sumaqta wawanta suyananpaq. Chantataq hora chamusarqaña pay chamunanpaq. Chantataq policía waqyamun. Nin ahinata. Chaychu kanki, chaychu kanki, arí. Wawayki kuntan uj accidentepi wañun. 10 minutos faltarqa wasinman chayananpaq. Imaypitaq kunan kay creeynin kay tata mamata. Iskay watapi mana wañusqachu, pero 10 minutos wasinman chayanaqtin wañusqa. Niraq chayasqatin wañusqa. Munasqa hermanoy, achka runas kay hallp'a patapi kanku unqusqas, pero mana wañunkuchu. Achka runas tiyanku sanos, pero uj diamanta qhipan diaman wañupunku. Entonces, munasqa wawqiy, maypita creeynin kay tataqta y kay mamaqta, kay llaki chawpipi. Paykuna creerqanku anchata kay wawanpi chayqa, entonces kawsayninqa kanqa uj llaki, llaki, llaki. Paykuna creerqanku astawan Diospaq palabranpi chayqa, paykunaqa waqanqanku ari, sufrinqanku ari, pero paykuna ninqanku, Señor, noqayku día wawaywan tinkusayku. Chay esperanza, chay sutin creey Diospi. Ahinallatata kunan ñawpaqman ririsun maypichus parlarisun ahinata nispa. Tata Diospaq kutimunanqa qayllapi kasanchis. Munay mana munay Tata Dios kutimusan. Creey mana creey Tata Dios kutimusan. Astawan hatun munakuyta Dios wanchis kay creeyninchikpi. Imapitaq qan creenki? Creenkichu wawaykipi, tataykipi, mamaykipi? Porque paykunaqa kanku runas wañuyniyuq. Cualquier rato wañupunkuma. O creenkichu qolqepi, wasipi, autopi, hallp'aspi? Imapitaq creenki? Si qan creenki kay hallp'aspi, wasispi, tataykipi, mamaykipi chayqa, entonces creeyniykiqa uj llanthu kunan kaypi kasan y q'ayadiapas chinkanqa ahina creeyniykiqa. Pero qanpaq creeyniyki karqa Diospi. Churarqanki Diospi creeyniykita chayqa, permanecenqa hasta el tiempo del fin. Munasqa hermanoy, kunan convienesunki creenayki Diospa palabranpi. Munasqa wawqiy, Diosta mask'ay. Tiempo ama astawan sapayki maqanakuychu kay sufrimientoswan. Ama kawsayniykita anestesiaychu alcoholwan. Ama kawsayniykita apaychu perdicionman. Ama familiaykita llakiyman apaychu. Ama saludniykita destruichu. Porque Jesús kutimunqa. Y Jesús kutimuqtintaq cuentata mañasonqa. Munasqa wawqiy, uj runa alcohol toman chayqa paynin ahinata, mana noqa ni pi dañuta ruwanichu. Noqa sumaqllata ruwani imatapis. Mana yachanchu may chhika dañuta wawasta ruwasan. May chhika dañuta saludninta ruwakusan, destruykusan. Chayrayku watimanta niyki munasqa wawqiy, Jesús qanta waqyasunki. Jesús kutimunan qaylla, cree mana cree pay hamusan. Chayrayku munasqa hermanoy, kunan día conviene-wanchis paypi creena. Kunan día conviene-wanchis Bibliata ñawirina. Kunan día conviene-wanchis sumaqta runa masisninchikta munakuna. Kunan día conviene-wanchis kay sunqunchik hunt'a kawsakuna Jesuspi. Chayrayku maypichus kasanki chaypi kunan oracionman waqyarisayki. Ama chay creeyniyki chinkachunchu, sino astawan wiñachun wiñachun Jesuspa sutinpi. Oración. Munasqa Dios tatayku, kaypi Señor wawasniyki mañarikamusayku, astawan creeyta. Tal vez Señor cree faltasawayku, porque tal vez creeykuraj kay hallp'a patapi kay cosas terrenales, cosas materiales nisqapi. Tal vez creeykuraj runaspi, Señor. Maychikatañachus runasqa fallawaykupis, pero siga creeyta munayku paykunapi. Pero kunan diaqa, Señor, astawan qampi creeyta munayku. Kay creeyniyku astawan kawsachun, aynallataq astawan k'ancharichun, Señor, kay llaki laqha mundopi, kay llaki mundopi. Señor, bendice wawasniykita. Tal vez paykuna mana creeyta tinkuñachu, tal vez paykuna sufrisanku, tal vez paykuna, Señor, ima deudasniyuq kanku, tal vez paykuna, Señor, ima problemas familias ukhupi tiyan, tal vez paykuna, Señor, uj wawata, uj tatata, cementerioman apankuña y mana yachankuchu imaynatachus kay sunqunkuta llamp'uyachinqanku. Señor, qam poderniyuq kanki, chay sunqusta cambiay, Señor, uj sumaqpaqpuni. Watikmanta, Señor, paykunaq creeyninku t'ikayachun. Watikmanta, Señor, paykunaq creeyninku Jesuspi kachun. Ayna mañarikuyku, Jesucristo sutinpi. Amén. Amén, amén, hermano. Kunan día, Diospa bendicionen hatunmantapuni kawsayniykita acompañachun. Aynallatata q'aya día kutirimusun Dios munanqa chay. Bendiciones.